Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, isem n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-neqqimet kra n tegnatin lwaḥid akkagi, anda ad d-nefk kra isallen à la base n l'activité-agi. D isallen ara wen-id-nawi, akk diɣenni umbeɛd d tagnit anda tzemrem ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tekkim, s ttawil n Viber, ad tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen deg wacu, d acu i f-id-nettawi, dans le respect, dans le respect, umbeɛd ad nuɣal f wawal-agi le respect, u diɣenni avec des arguments et des idées, des idées neɣ tiktiwin ilaq, donc ad d-tawim awal iṣeḥḥan, plus tiktiwin d waki nuḥwaǧ ma tebɣam ad navansit di tlufa i d-nettawi, u diɣenni bac aynat leqdic-akini ad idum, bac ad idum ilaq ad yili wayaki, ma ulac wayakini ur wamit ara, nekkini ur ttekkiɣ ara. Donc ass-akini ihi, wass n larebɛa 23 ctember 2020, nemlal-d i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi ɣef leqdicat, mačči kan la JSK, ad d-nawi ciṭuḥ n win n Lmuludya, l'USMA, d acu i iɣeblan i sɛant, la FAF, la LFP, d acu yellan, d acu ara d-yilin, ar wanda wwḍent kra n tlufa, acḥal ayakini ur banent ara ar wanda wwḍent kra n tlufa, la participation, oui ou non, la JSK à la Coupe de la CAF, ad d-nawi diɣenni ayen aɣbel icudden ɣer le staff technique n la JSK, le coach neɣ l'entraîneur principal mazal-it i Tunes jusqu'à présent, hein, ma yella yekcem-d ass-agi ur ẓriɣ ara, ulac d acu i d-yeffɣen officiellement. Donc ad d-nawi takit ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-nebdut kan ɣef leqdic i d-yettilin di Mustɣanem, di Mustɣanem anda la JSK tettkemmil leqdic-ines, ass-akini di tṣebḥit, imyuraren i d-yettekkin di lesṭaj-akini xedmen un match gar-asen, ur d-yeffiɣ ara le résultat, ur ɣ-d-nnan ara le résultat, mais nnan kan c'est un match d'application, lmeɛna-s imyuraren uraren une partie de football bac Karouf, Murad Karouf, asleɣmay amɛiwen i ibedden ɣer leqdic n les stages-akini, ama deg Uqbu, ama dakini di Mustɣanem. Donc bac ad iwali akkit kul yiwen ad iqeyyem, ad ixẓer leqdic-ines ar wanda yessaweḍ. Ffɣent-d kra les images, ma tebɣam ad tent-id-nwali, neɣ uqbel aya ad d-nkemmel qbel ɣef sin imyuraren n la JSK, donc ara iruḥen ad d-ikkin di la sélection nationale des U15, des U15, donc ad ruḥen ad d-ikkin de l'équipe nationale, donc Boutedja, neɣ U17, Boutedja Amayas akked Mezzin Ilyas. Voilà, d wikini ara iruḥen ad ikkin l'équipe nationale, les U17, d yiwen n stage ara yilin deg wass n 27 Sutamber-akini, ayamma d 11 Tubeṛ i d-iteddun. Akken teẓram diɣenni llan imyuraren nniḍen i yerzan, ara yerzun ar stage nniḍen ara yexdem, amek i s-qqaren, le sélectionneur national des U20. Les U20, akken teẓram, d nutni ara ileɛben la Coupe d'Afrique des locaux, akka i s-qqaren. Donc, tlata imyuraren n la JSK, wikini d Ɛerfi Hudayfa, Neccaṭ Ǧabri Fares akked Remḍan Ɛebdellaṭif, wikini c'est un gardien de but. Akken teẓram, ilaq ad teẓrem kan les U20, wikini c'est l'équipe nationale des locaux. Donc, muɣlet ara, deg-s dominin imyuraren le pack, le Paradou, tmanya imyuraren le Paradou, mbeɛd ad d-nader ismawen-nsen. CRB diɣenni sebɛa yimyuraren, ma drus sebɛa, sebɛa, umbeɛd mačči d JSK, umbeɛd l'USMA, rebɛa imyuraren, syin akkin ad d-ters le MCO akked la JSK s tlata imyuraren, umbeɛd Constantine akked Sṭif sin imyuraren. Voilà, d wakini i d les U20, wikini ad xedmen yiwen n stage deg wass n 25, ayamma d 25 september, alamma d 10 tuber, aki zdat-neɣ, ara yexdem le stage akini, ad t-yexdem di le complexe-nni neɣ amek i s-qqaren, technique n Sidi Musa, di rrif Lezzayer tamaneɣt. Donc le sélectionneur, mu tessinem ara, qqaren-as Saber Ben Smaɛin, Ben Smaɛin, Ben Smaɛin neɣ Ben Smaɛin, voilà. Donc, voilà, tlata imyuraren n la JSK, donc ara d-yekkin di les U20, sin di les U17, d wid i d-tettwalim, sin akka imezwura, les U17 akini, ara d-yekkin, donc, di le regroupement. Ma d daki tettwalim d le match d'application i txeddem la JSK di tṣebḥit n wass akini, donc, tettwalim-d les images akini i d-tefka la com la JSK, anda tturaren imyuraren akini n la JSK, le match d'application, d akini ils écoutent, smeḥsisen i d acu i sen-d-yeqqar l'arbitre, i sen-d-yeqqar l'entraîneur, bla ccek d Karouf, xas ur d-tedda ara la photo s dakini. Donc, c'est un moment de répit i qqimen d akini, amek i s-qqaren, les imyuraren n la JSK, akken ten-id-tettwalim. Voilà, iḍelli déjà, Mass Murad Karouf yessuli-asen la charge i les joueurs bac ad alin mliḥ, bac ad qedcen mliḥ. Voilà, yessuli-asen la charge. Ass-akini, c'est autre chose. Donc, di tṣebḥit, d wakini akka i d-yella. Donc, voilà, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini ɣef leqdic i d-yettilin dihna di Mustɣanem. Akken teẓram, Mass Karouf, akken ur d-yewwiḍ ara l'entraîneur principal, Mass Zelfani, donc, yewwi-d ar tama-s Yusef Ɛemmari, i iqeddcen, i yeṭṭfen d asleɣmay les U15, donc, yewwi-t-id bac ad t-iɛiwen di leqdic-ines dinna di Mustɣanem. Voilà, donc, c'est ça le match d'application. Ass n lḥedd akini txebber-d la JSK belli ad yili un point de presse ɣef lewhi n 11 uzal, anda diɣenni ad d-yili ass n ssebt une séance de prise d'image i ineɣmasen yebɣan ad ḥeḍren, ad ṭṭfen ttṣawer dinna deg unnar n complexe AZ. Donc, ad rzun ɣef 8 n ṣṣbeḥ, ass n 25, donc ass n ssebt, ad uxmen ar dinna, ad ḥeḍren une séance de prise d'image, de vidéo, et ainsi de suite. Voilà, d wikini, donc, i bɣiɣ, d wiki d l'essentiel, les informations. Ma newwi-d les informations sya u sya i d-yellan, tamezwarut, Ɛeggig Yuba, akken teẓram, yesɛa problème l'IRM, umbeɛd yesɛedda-t, umbeɛd tura ilaq diɣenni des précautions ixuṣṣen aṭṭan n Covid. Yeffeɣ-d lexbar diɣenni ass-akini belli amyurar-nni n la JSK, Anis Rennay, ad yili yestenya, teffeɣ-d la photo, yestenya di l'US Biskra. Nettmenni-as ad yenǧeḥ, c'est un très bon joueur. Dommage, la JSK ur s-tefka ara plus d'importance dakini, isleɣmayen, donc c'est dommage. Ncallah, ncallah, nettmenni-as ad yuɣal c'est un grand joueur, u ad yuɣal par la grande porte ɣer la JSK. Ncallah, ad neḥḍer akkagi, ad d-yuɣal, parce que nwala-t, effectivement, c'est un très bon joueur, mačči ḥaca netta, llan wid iruḥen diɣenni, c'est de bons joueurs, mais akka, les choix internes de la JSK, on les respecte, akken yebɣu yili lḥal, le choix des entraîneurs, le choix des dirigeants, ça les regarde, ça ne nous regarde pas. Ad mmektiɣ taqsiṭ-nni, winat-nni, le célèbre sketch-nni, Les Inconnus, ça ne nous regarde pas. Ça nous regarde, mais dans le respect total, hein, xas uqeṣṣer i t-id-ttawiɣ, xas ttaḍsaɣ weḥd-i dakini, mi ẓriɣ tellam-d yid-i, aql-aken 55 yid-wen, azul fell-awen, a wid akk i d-ikecmen dihna, winat, di le Top Chat, lɛeslama-nwen, Racid Awari, Maǧid, Ṣedduq Samir, lɛeslama-k Samir, Belɛid Busɛid, Naṣer Ikru Berkan, Sidu Deḥman, keččini tesɛiḍ un carton rouge i k-yettrajun, iḍelli teǧǧiḍ-aɣ-id yiwen, winat, ur ilaq ara. Teǧǧiḍ-d un commentaire, ur ilaq ara, tu n'as pas le droit ad txedmeḍ akkenni. Ur tesɛiḍ ara les preuves, les accusations-inek, les affirmations-inek, anda ara d-tawiḍ, mačči ma teɣriḍ kra quelque part ad aɣ-t-id-tawiḍ ar dakini. Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer, voilà, donc aql-aɣ 61, ncallah ad tali un peu plus. La qualité de l'image, cwiya ad icebba Rebbi kra, ṣṣut ur ẓriɣ ara, ma yezmer yiwen deg-wen ad aɣ-id-yini ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, ma yetteffɣen akken iwata, ad nkemmel sans problème. Donc voilà, tirebbuyaɛ nniḍen, tmurt-nneɣ, l'essentiel, les plus grandes équipes, bien sûr, wid nitenti xeddment leqdic-nsent, ttkemmilent, xeddment leqdic-nsent, kul yiwet d acu d acu n uɣbel, wid nitenti sɛant iɣeblan, akka am Lmuludya, akka am CRB, nutni d acu, nutni c'est surtout les recrutements ideg ḥeṣlen akka ussan akini, ils sont en train de parfaire leḥwayeǧ akini, les recrutements. Tanemmirt-ik a Maǧid, imi i d-terriḍ belli ça va, c'est bon, akka ttwaliɣ dihina. Ttwaliɣ ula d Mass Salem Klari ikcem-d yid-neɣ, la communication n la JSK. Lɛeslama-k, voilà, donc ad wen-d-iniɣ kan, amek i s-qqaren, Lmuludya, dɣa ad nebdu s l'USMA, ma tebɣam s l'USMA, voilà, donc sɛan aɣbel, surtout les recrutements, mais fran-ten imi d-wwin, amek i s-qqaren, l'USMA tewwi-d, akka teẓram, Ben Khlifa, u terna-d Belqasmi, Ismaɛil Belqasmi. C'est une réussite pour eux parce que c'est de très bons joueurs i d-wwin akkagi, i d-wwin à l'équipe, l'USMA, yecba-d Rebbi, nekkini, yecba-d Rebbi, elle va frapper un très bon coup. Aseggas akini, cfut, nniɣ-awen-t-id, c'est la deuxième fois i wen-t-id-iniɣ, Parce que c'est une réalité, nwala-t amek i xedmen, comment ils administrent les choses, ils préparent les choses de façon vraiment professionnelle au sens réel du terme. L'USMA, mačči d acekkeṛ ad tt-id-cekkreɣ, c'est une reconnaissance ara d-nesmekti akkagi ayen i nwala, ayen i walaɣ, tebɛeɣ akka un peu les informations qui concernent l'USMA, xedmen un très bon travail, atnad ttaẓen ɣer zdat. Donc, dɣa ma nenna-d l'USMA, les U20 akini sɛan ma drus rebɛa yimyuraren ara d-yekkin i l'équipe nationale akini, les U20, Ǧennidi Muḥemmed, Bucnan Ɛiman, Raḥmani Fuad akked Wahab Wasim, voilà. Rebɛa imyuraren ara d-yekkin akkagi di les U20, donc c'est des usmistes. Umbeɛd ara d-tas la JSK avec trois joueurs akken teẓram. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, ass-akini la FAF, di la FAF ad yili stenyant rebɛa trebbuyaɛ, stenyant rebɛa trebbuyaɛ, la convention imi qqaren tripartite, anda c'est une mise à niveau du professionnalisme, anda tella une direction n la FAF, ad yeḥḍer deg-s, neɣ la convention tripartite akini ad testenyi une direction la FAF, tarbaɛt n ddabex uḍar, neɣ la SSPA, la société, avec un cabinet d'experts préalablement choisi, donc préalablement choisi par, ayen amek i s-qqaren, la FAF. Donc stenyant 19 trebbuyaɛ. Akka i t-id-annoncé la FAF, balak c'est intentionnellement 19 sur 20. Lmeɛna-s, imahat, ḥaca la JSK mazal ur testenyi ara la convention akini. Est-ce que ad yuɣal d aɣbel diɣenni neɣ xaṭi? Est-ce que ad testenyi la JSK neɣ xaṭi? Parce que il y a peut-être un problème quelque part, imi ara t'imposer, mačči ad t'imposer, balak il faut choix, yiwen yezmer ad ichoisi un autre cabinet d'experts. L'essentiel, amek i s-qqaren, ad tili le management professionnel ad yali. Voilà, c'est dans ce sens. Donc, la FAF ass-akini txebber-d belli Sṭif, Burǧ Buɛrariǧ, Nehd akked la JS Ṣawra stenyant ass-akini la convention tripartite. Donc, nnan-d belli tura 19 trebbuyaɛ i stenyan la convention akini. C'est une convention où, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen uqbel, nnan-ak il est nécessaire de signer ayen akini, ma ulac, tarbaɛt ur stenyan ara, il risque d'avoir des problèmes avec, bac ad valider la participation même ar championnat i d-icba Rebbi, hein, akka i t-ɣriɣ la première fois, deg yimir ur t-id-ɛawden ara ɛla kulli ḥal, mais apparemment c'est une exigence pour la participation, donc, i tilɣuɣa. Donc, 19 les SSPA i stenyan sur 20 professionnels, les clubs professionnels sur 20, txuṣṣ yiwet, icba-yi-d Rebbi d la JSK, ur ẓriɣ ara ma yella, umbeɛd ad nesteqsi ma yella d la JSK ur stenyan ara, acu ɣef ur testenyi ara, i lweqt ara testenyi. De toute façon, mazal lḥal, on a jusqu'au 20 novembre, ara d-yuɣal, amek i s-qqaren, le championnat, tilɣuɣa. Donc, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, question football. Donc, la JSK, elle, tettkemmil leqdic-is sous la direction de Mourad Karouf, visiblement. Zelfani, de toute façon, ma yekcem-d, xas yekcem-d, xas fkan-as ttesriḥ, akken fkan ttesriḥ i d-qqaren, rien n'est officiel. Llan kra ceyyɛen-iyi-d des messages, qqaren-iyi-d Kouki, fkan-as ttesriḥ, et cetera, et cetera. Rien n'est officiel. Il y a certains journaux ttawin-d, neɣ les réseaux sociaux ttawin-d belli fkan ttesriḥ, fkan akka, rien n'est officiel. Ma ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib sur une structure officielle, ur ttamnet ara. Tura ma fkan ttesriḥ i Nabil Kouki pour l'entente de Sétif, ur ẓriɣ ara ayen ur tt-ttaken ara i Derradji d wayeḍ d wayeḍ bac ad d-kecmen ula d nutni. Il y a des exigences liées à la gestion de la pandémie akini, tamurt tettḥadar ɣef yiman-is, imi ara d-kecmen, obligé ad ten-awin à l'hôtel, ad asen-xedmen un confinement. Balak il y a des incidences sur ça, parce que d iberraniyen, ticki d izzayriyen, maɛlic, ad s-tiniḍ ad ten-awin, ad sen-xedmen un confinement, ad txelleṣ ddewla, neɣ ad remboursin, neɣ, mais ticki d aberrani, ça peut poser problème, voilà, balak ad yili un problème de ce genre. Mais de toute façon, ma serrḥen-asen ad d-kecmen, ilaq ad sen-xedmen un confinement, donc ur d-ssawḍen ara di lweqt bac ad ḥeḍren, ayen akini, amek i s-qqaren, le stage de Mostaganem. Probablement, ils vont le rater. J'espère que non. Ur ẓriɣ ara, tura mbeɛd ad nuɣal ar temsalt akini. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ nniḍen, d waki d l'essentiel. La participation à la JSK, à la Coupe de la CAF, mazal ur d-yeffiɣ walu, mazal c'est toujours un silence, niqal llan kra n yeɣmisen wwin-d ass-agi ad yennejmaɛ le bureau fédéral akkit, uqbel ad bduɣ l'émission akini, vérifier ma yella yeffeɣ-d kra, une réunion du bureau fédéral bac ad trancher tamsalt akini neɣ ayen, ulac, ur d-yelli walu. Donc, l'information i d-wwin kra n yeɣmisen i d-yeqqaren bureau fédéral ad yennejmaɛ le 23 septembre, où il va trancher la question akini, finalement, il n'y a rien. Pour le moment, il n'y a rien. Acuɣef tamsalt-agi ur tefra ara? Balak mazal lweqt, balak ad walin, kul yiwen ad iwali amek ara t-évoluer la situation. Donc, pour le moment, il n'y a rien sur la participation ou non de la JSK à la Coupe de la CAF. Ur neẓri amek ara tefru temsalt-agi diɣenni. D aɣbel, ama d lebɣi ad ttekksen iɣeblan, u ama ara ayakini akkit. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ad d-iniɣ kan tamezwarut, neɣ ma nkemmel les autres informations n wass-akini, ad d-iniɣ kan ass-akini d agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu yennejmaɛ, l'APW n Tizi Uzzu tennejmaɛ ass-akini, ḥeḍren-d ufrinen neɣ les élus n l'APW. Bien sûr, iɣab Mass Yusef Awcic, d netta i yellan d président de l'institution. Netta, akken teẓram tura, yeqqel premier secrétaire du Front des forces socialistes. Donc, il remplace le président de l'APW par intérim, Mass Mohamed Ɛcir. D netta, donc, i iḥeḍren ar tama n lwali, d netta i dirigen les travaux n l'APW. Normalement, d'après les informations d-yeffɣen, wwin-d ɣef aṭas n temsal, surtout le budget primitif n lwilaya, donc, ass-akini ara xtiren, ara débattin tamsalt-akini. Tessawal-d Fatiḥa, ad nsel i tamezwarut d Fatiḥa. Azul a Fatiḥa, lɛeslama. Semmak, mselxir akk fell-awen. Mselxir, lɛeslama, ça va? Ça va, lḥemdullah, kenwi akk, ma ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah. Voilà. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Lɛaṣi, toujours lfut neɣ ila uxeṭṭar. Amek? À chaque semaine tella aɣbel, ila uɣbel di lfut-nneɣ. Anda tgreḍ afus-ik ad tafeḍ ila uɣbel, d ṣṣeḥ, ih. Amek, xi qqaren-as aɣben, akka i Dda Muḥ i s-qqaren, qqaren-as aɣben, les soucis, akka. Aɣben, ih, d aɣeblan. C'est un souci, c'est un problème. Voilà, exactement. Aniwer truḥeḍ mačči, aniwer tdewreḍ mačči akken. Nesɛa cwi yili, ula ur nesɛa ara lḥaǧa yili normal. Nesɛa cwi nesɛa yili normal. Ɛewjent tlufa. Voilà. Acu n lmeɛna ma tefkiḍ l'autorisation ad d-tawiḍ akk, ad d-tawiḍ ad teṭṭfeḍ l'avion, ad d-tawiḍ Kouki, ad d-ternuḍ akk Kouki-agi, neɣ je sais pas isem-is, ad d-ternuḍ wagi n JSK, ad d-ternuḍ les joueurs sin, acu yellan deg-s? Oh, c'est pas la question. Nekkini, je suis un réaliste. Nekkini, je connais, ssneɣ, xedmeɣ d journaliste, je sais belli les choses, c'est pas facile. Il y a une lourdeur administrative, il y a la prise de décision, il y a des tas de choses liées. C'est pas facile kan akka, ad s-tiniḍ ruḥ ad d-awiɣ neɣ ad autorisin yiwen, parce que tura ma autorisin des joueurs de football, ils seront obligés d'autoriser d'autres catégories. Tfehmeḍ amek? Il y a d'autres catégories sont bloquées. Peut-être ils ont plus d'importance. Balak c'est des médecins, quoi. Ils sont bloqués un peu partout. Donc, nekk ẓriɣ, moi je suis un réaliste, je connais un peu comment marche l'administration ɣur-neɣ. Il faut du temps, diɣenni, c'est des coûts. C'est des coûts. Mi ara d-awin par avion, mbeɛd ad ten-awin confinement, anda ara ten-confinin, l'endroit ara ten-confinin, il faut l'indemniser, il faut le payer, wa ara t-ixellṣen. Aṭas n leḥwayeǧ i yetteddun deffir akini akk. Plus diɣen, mi ara d-iruḥ yiwen un étranger, a Fatiḥa, mi ara d-iruḥ yiwen un étranger, il lui faut des papiers. D acu ara d-iruḥ ad yexdem dakini? Est-ce qu'ils sont en règle? Question paperasse, est-ce qu'ils ont des contrats neɣ xaṭi? Ma ur sɛan ara des contrats, ur t-ttaǧǧan ara ad d-yekcem. Tfehmeḍ amek? D waki d... Fehmeɣ, fehmeɣ. Donc, ihi, puisque ttwaxellṣen. Llan kra peut-être sɛan lweswas, qqaren-ak imi d nekkni la JSK ugin, et cetera. Parfois d nekkni qui nous distinguons. Xẓer tura, xẓer la convention tripartite-agi stenyan la FAF. Stenyan-tt akk tous les clubs, stenyan-tt. Est-ce que vraiment ils vont l'appliquer? Moi, je suis sûr, llan kra stenyan, ad ten-sinyin, u mbeɛd ad ndiru ṛṛay-nneɣ. Hadi hiya. Madame stenyan 19 clubs, madame, ça va s'appliquer, ça c'est sûr. Imi atan apparemment la JSK, icba-d Rebbi d la JSK, ur testenya ara. A Dda Muḥ, ur ẓriɣ ara acu ad texṣer ma testenya akk, axir testenya. Xaṭer qqaren-ak-id weḥda ma testefaq. Zik llan akk contre, atan tura Sṭif testenya, atan Ṣawra testenya. Eh ben oui, mais tura, nekkni ami-d, wakini, même la FAF, hein, la FAF, imi d-texdem le communiqué, imi d-texdem le communiqué, d acu i d-tekteb, hein, tekteb-it-id texto akkagi, hein, tenna-yak, voilà, ad am-id-ɣreɣ le texte-nni exactement. À ce jour, 19 SSPA sur 20 ont signé la convention tripartite. D acu i d lmeɛna-s? Ça veut dire ad tt-appliquin a Dda Muḥ. Eh, bien sûr, ad tt-appliquin. Tura, bon, tiswiɛin, nniɣ-am-id d nekkni qui nous distinguons. Ahat, ayennat, wali dakini, ur ẓriɣ wid d-yettwalin, ad walin dakini belli à ce jour, 19 SSPA sur 20 ont signé la convention tripartite. Donc, voilà, tura, nekkni nesɛa lweswas, nettkukru, imahat akka, imahat nekkni, on nous traite différemment, ayennat, netta xaṭi. Mais meḥsub, tura tamsalt ad tefru d'une manière ou d'une autre, neɣ xaṭi? Bien sûr, ça c'est sûr. Normalement, ruḥen ad senyin, c'est tout, puisque senyan akk les équipes, JSK weḥd-s acu ad texdem, acu ad texdem? Ad tḍur kan iman-is. Eh, ils seront obligés. Déjà, aql-aneɣ nḍur cwiya. Déjà, twaliḍ acḥal iwten Crif Mellal, ad tkemmleḍ les problèmes-agi, dɣa d win, ur ilaq ara. Voilà. Donc, ilaq ad muqlen s isem-nni JSK. C'est trop là, c'est trop. Oui, absolument. C'est trop, vraiment, c'est trop. Ad nuɣal ɣer temsalt-nni neɣ awi-d taweḍ a Dda Muḥ. Le staff n l'USMA, wwin-ten-id neɣ ur ten-id-wwin ara? Normalement kecment, normalement kecment. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Dda Muḥend, nuɣal tura la réalité. C'est le Premier ministre, Monsieur Jarad, i sen-ifkan anwa, yenna-yasen, pas plus, bon, fkan-asen la liste l'USMA. Premier ministre, yenna-yasen, à part la liste-agi, anwa ad d-iddun di l'avion. L'avion-nni i iruḥen si d-iwwin l'USMA, tewwi 100, ugahen i iḥeṣlen di tmurt. Tewwi-ten-id ɣer Fransa, à Marseille, si Marseille terfed le staff, l'USMA à Lezzayer. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Dda Muḥ? Mais nekkni, l'entraîneur-nneɣ atan di Tunes kan, mačči di ṭṭerf n ddunit. Oui, ẓriɣ, fehmeɣ. Non, je suis tout à fait d'accord, mais meḥsub, tura, est-ce que rien, tura ma nehder kan nekkni, la JSK s yiman-is, i la page Facebook-ines, neɣ les médias-ines i s txeddem, ur d-yelli ara kra une déclaration qui dit belli il y a uɛekkiṛ, neɣ belli nexdem des démarches, il y a quelque chose, donc ur s-nsemmi ara nekkni, a Dda Muḥ, semmeḥ-iyi kan, tura le stage-agi n Mestɣanem, il est très, très, très important. D wagi ara yi-d-isbegnen championnat n useggas-agi. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Nekkni staff n JSK, quand même, le préparateur n physique. Ilaq ad yili préparateur n physique, ɛni ḍefren l'ANA yilin di Mestɣanem. Est-ce que tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ nekkini? Oui, oui. Après, ça va poser des problèmes, les joueurs. Teẓriḍ, chacun, parce que chacun a sa manière de travail. Oui. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Akken ad d-tawiḍ directement Monsieur Zefan, neɣ le staff-nni directement le 20 novembre. Ma kfun akk stage, des fois, wallah, ur d-neqqar ara, on désespère, ad nini ça ne sert à rien. Non, c'est pas ça. Mais ilaq ad yili le préparateur physique au moins. Monsieur Karouf, ad nxeddem-as confiance quand même, c'est un grand, netta daɣen. Ilaq ad yekkes lqima. Mais le préparateur physique, ilaq ad yili. Ilaq le préparateur physique ad yilin di Mestɣanem, ad yilin toute l'année. Oui, oui. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, anwa bɣiɣ ad awḍeɣ? Kemmel, kemmel awal-im, kemmel, sefhem-d, sefhem-d mliḥ. Allez-y, allez-y. Voilà, le préparateur physique, netta le plus important di les matchs-agi akk imezwura. Surtout les matchs imezwura. Absolument. Surtout les matchs imezwura. Dda Muḥ, ḥebsen 6 wagguren ayagi, 5 wagguren d nnefs i ḥebsen. 5 mois i ḥebsen. Mais xas ḥebsen, quand même, ils ont fait des préparatifs. Non, ils ont maintenu leur forme, weḥd-nsen. Teẓriḍ di 5, ad k-d-iniɣ ḥaǧa, di 5 wagguren-agi, même la mentalité n joueur ad tili tbeddel, ur tettafeḍ akken tella abrid-nni iɛeddan, ad tettafeḍ abrid-agi. Yezmer lḥal ad ilin nerveux, yezmer lḥal, c'est vrai, hein. Ça, c'est sûr, ça, c'est sûr. Ad tbeddel akk la mentalité, tesma, les joueurs i yessen, bon, Zelfan. Ahan yessen-iten, yezmer lḥal, ahan ad ten-beddlen déjà la mentalité-nsen. Oui. Acu JSK tesɛa la chance, les joueurs i kum cṭaḥ i d-tewwi, ça va, tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui, oui. Ad tesselḥuḍ akken tebɣiḍ. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Kemmel awal-im, kemmel awal-im. Ad tesselḥuḍ akken tebɣiḍ. Oui. Par rapport à wiyaḍ, par exemple, acu directeur n JSK, nekkini ugadeɣ ayen recrue n JSK en tous les cas. Surtout joueur-agi n Beskra aneggaru i d-wwin, yelha mliḥ. Oui. Voilà, yelha mliḥ ujewwiq-nni. Ur nezmir ad d-nini agram ɣef les recrues, ilaq ma bdan les matchs, xaṭer acḥal-agi segmi ḥebsen. Oui, d winna, nettraǧu ad d-ibin ar zdat, ad d-ibin ar zdat, amek. Voilà, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Acu daɣen, theddeḍ ɣef l'équipe nationale, a Dda Muḥ, c'est ça? Sliɣ di lexbarat, acu iɣaḍen aṭas, aṭas lḥal. Bon, aql-aɣ ɣa nehder ɣef U20, ɣef U19-agi, neɣ ǧǧan-aɣ seg-sen, tuḍḥit ad nwali acu xedmen. Voilà. Aǧu kan dɣa, U19-agi neɣ U20-agi, imagine acḥal i yulɛben ad ruḥen direct à la préparation, l'équipe nationale. I d-ka Dda Muḥ, tagi d leɛqel neɣ mačči d leɛqel? Tura acḥal aql-aɣ retard? Oui. I tura aql-aɣ mliḥ retard. Xaṭer mačči d, ma tili ad tprépariḍ toute l'année, mačči d annect-nni ad tprépariḍ di l'équipe nationale. L'équipe nationale, c'est autre chose. Absolument. Ad twalfem bugar-awen, ad walfen. Mačči d ayen ad tprépariḍ di le club ara xedmen di l'équipe nationale. Jamais ça. Acu iɣaḍen aṭas, ad d-uɣaleɣ s awal-iw, Mi walaɣ la liste-nni, ugahen mu iceggeɛ convocation amezwaru, mu iceggeɛ convocation Belmaḍi. Muqel amek ara k-iɣaḍ lḥal a Dda Muḥ. Les joueurs ad tettawi Tunes, i nitni ttformin, ayɣer ur ttformin ara iman-nsen di Lezzayer, ur tteffɣen ara les bons joueurs, ama ffɣen syagi? D ṣṣeḥ. C'est pas normal. Twalaḍ acḥal wwin les joueurs-nni ruḥen sya Meẓyan, waḥed rebɛa, akkagi. Rebɛa, wwin-ten-id Belmaḍi, c'est l'étranger. Llan di Lezzayer, ruḥen ar Tunes, ruḥen. I dagi, nekkni ilaq ad qelben, ilaq ad qelben pourquoi ur tteffɣen ara nekkni syagi ɣur-neɣ akkagi. Ayɣer ama tewwi-ten Tunes ad nessexdem, ad teffɣem lhan? Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? C'est pas normal. I tura, tagi c'est une situation. Jamais d-iniɣ. Ah, mais ilaq ad ẓren ayɣer a Dda Muḥ, ilaq ad ẓren. Oui. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Ilaq ad ẓren. Selmek, saḥit a Dda Muḥ, saḥit. Saḥit, merci. Ɛla xir. Tanemmirt i Fatiḥa i d-yewwin, voilà, son point de vue ɣef, même ɣef l'équipe nationale. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Nekkini ruḥeɣ ttedduɣ, ad wen-id-awiɣ asali ɣef lexbar yesseḥzanen ass-agi i d-yeffɣen, yiwen ilemẓi iɣerqen di tama n Mazar, donc iruḥ-d, c'est la plongée sous-marine waqila. I taggara yeɣreq, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, i taggara ufan-d le corps-ines, tessufeɣ-it-id la protection civile. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ass-agi nniɣ-awen l'appui tennejmaɛ, di lejmaɛ-ines tella-d l'intervention le directeur de la santé par intérim, i d-yefkan les chiffres n Covid akkenni di lwilaya n Tizi Uzzu. Lwilaya n Tizi Uzzu uḍnen aṭṭan-agi n Covid, le bilan général azal 3629 n yimdanen. Donc, wwḍen leɛfu Rebbi 221 yimdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen akken ma llan, ad d-ifk Rebbi ccfa, ḥellu s lɛejlan i wid mazal uḍnen. Dɣa, di ddurt akkin i iɛeddan, ɛla ḥsab ayen i d-yewwi, un bilan i d-yewwi gma-tneɣ aneɣmas Racid Ḥamutan, yenna-yak du 12 au 21 septembre, azal 140, 141 n yimdanen i yuḍnen aṭṭan-agi n Covid, wwḍen leɛfu Rebbi 11 n yimdanen di ddurt-agi kan, ddurt-agi iɛeddan. Ma di gar yiḍelli d wass-a, yennerna waṭṭan di tmurt n Lezzayer s 191 yimdanen yuḍnen, d ayen yessawḍen uḍnen di tmurt n Lezzayer 50215 yimdanen. Wwḍen leɛfu Rebbi 10 yimdanen nniḍen, d ayen yessawḍen wwḍen leɛfu Rebbi di tmurt n Lezzayer 1689 yimdanen. Lweqt ideg ḥlan, lḥemdullah, 127 imuḍan, d ayen yessawḍen 35307 yimdanen i iduwan di sbiṭarat n tmurt n Lezzayer, u ḥlan, lḥemdullah. Voilà, ad d-ifk Rebbi ḥellu wid mazal ttdawin. Ttḥadarut iman-nwen, la bavette, ttḥadarut la distanciation, ma yella wamek, xas yeɛni neẓra c'est difficile, lqum-nneɣ il est très difficile à gérer i temsalt-agi, kul yiwen s uqerruy-is, kul yiwen amek i yefhem timsal. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ srid, d tigi les informations i d-xedmeɣ ass-akini, l'essentiel de l'information. Niqal ruḥ ad awen-id-awiɣ ɣef Lmuludya Lezzayer, donc l'entraîneur-ines Nabil Neɣiz, neɣ amek i s-qqaren, Neɣiz, normalement la prononciation ur ẓriɣ ara. Niqal yesɛa aɣbel umyurar ifazen di l'équipe umi qqaren Sami Friwi. Di taggara, d Majid i d-yessawalen. Ah, Majid. Ah, Majid. Azul a Majid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek tettilim, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va akkit? Ça va, a Dda Muḥ Saɛid, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran ad d-nuɣal daɣen ad participer à l'émission-agi. Eh ben, lɛeslama-k, c'est avec plaisir i k-nettwali, imi ara d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà, c'est avec plaisir, tettekkiḍ-d yid-neɣ chaque fois. Mreḥba yes-k, voilà. Ṣaḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ Saɛid. Donc, akken qqaren, le plaisir est partagé. Bah oui, c'est tadwilt-agi-nnek, nwulef-itt, elle est très sérieux et tout ça, donc on est fidèle, on est toujours, même si des fois ur d-ssawaleɣ ara, mais semḥ-iyi quand même, donc, asmi ur sɛiɣ ara acu ad d-iniɣ, donc, c'est gentil. C'est gentil. Obligé, a Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui, donc. Eh ben, amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini akkit, ama d lfutbol, ama d lcovid, ama d acu i tettwaliḍ akkit i temsal? Tura acu ay d-iniɣ, ẓer, axaṭer tamezwara tmezwura, donc le Covid-agi, la ay d-iniɣ, même dagi di Fransa, ata yuɣal-d ajdid. Et d'ailleurs, même à partir de la semaine prochaine, donc il y aura des instructions tijdidin. Ouais. D'ailleurs, Marseille, atan, c'est clair et net, donc ayen yernan les bars, les restaurants, donc ils seront fermés à partir de lundi. Dagi, c'est pareil. Les bars, les restaurants, donc à partir de 22 heures, ad ɣelqen. Le rassemblement plus de 10 personnes, donc c'est interdit. Et plus les salles de sport, donc ad ɣelqent, les salles de fête et tout ça, les gymnases et ainsi de suite. Et donc, qqaren, voilà, 11 heures, la maẓra, ẓriɣ lḥal teswiɛt-agi, donc bnadem ilaq ad ittḥadar iman-is, c'est normal, donc. Absolument. Voilà. Ncallah ad d-yefk Rebbi, ayennat. Ncallah a Dda Muḥ Saɛid, jmaɛin akk. Voilà, donc ma d ayen yernan, iḍelli là, justement, teḥma cwiya temsalt, iḍelli ḥman cwiya akken ciṭṭaḥ idammen akkin, donc kul yiwen amek i d-tefka tamwant-nni, ɛla kulli ḥal, tura, bon, ccɣel-agi, nekkini ẓẓan axaṭer tura, des fois, a Dda Muḥ Saɛid, akken i k-yeqqar winna, c'est-à-dire, sawalen-d kra, qqaren-ak belli, nekkini ɣef akken walaɣ, il y a bien, yenna-t amek i s-qqaren, le préparateur physique, yella, nekk ẓriɣ-t nekkini, parce que hedreɣ déjà, donc actuellement l'équipe attan tleḥḥu dans de bonnes conditions. Et il y a l'adjoint entraîneur en place, quand même, Karouf, et c'est un quelqu'un, donc c'est un enfant du club. Ouais. Il y a, Majid, il y a l'adjoint du préparateur physique, umi qqaren, d'ailleurs, atan yerapli-t-id akkin Mass Salem Klari, di le Top Chat, Mass Salem Klari d netta i iqeddcen di la JSK, et la communication de la JSK, yenna-d c'est Ouday Sifax, c'est un jeune technicien compétent, il fait du bon travail et il est en contact permanent avec Rodolphe. La JSK se porte bien. Voilà d acu i d-ixdem commentaire i le Top Chat Mass Salem Klari, tanemmirt-ik, ama d lebɣi ad ɣ-id-tessiwleḍ, ad ɣ-id-teḥkuḍ akkit ɣef temsal nniḍen, voilà. Kemmel awal-ik. Ilaq ad d-yessawel. Kemmel awal-ik. Eh, voilà, donc, l'adjoint-ines, nekk ẓriɣ belli yella parce que hedreɣ déjà, ẓriɣ-t. Après, bien sûr, donc, ttpréparen, yelha, déjà assuré sur la charge, obligé, ad tefsi tassemt akken qqaren. Oui. Akkagi, donc, d'ici pour le championnat, wejden et tout ça. Après, teqqim-d temsalt-agi, l'entraîneur, donc, wagi, bon, tura, bon, ma yusa-d dɣa yelha, ma ur d-yusi ara, atnad llan wiyaḍ meqqar mu ad ttpréparen, donc il faut pas paniquer, taswiɛt, hein, c'est, taswiɛt akka tleḥḥu très, très bien, donc. Absolument. Au contraire. Voilà, ça c'est vrai que ça tleḥḥu. Lukan lebɣi ur ttruḥun ara, asmi ruḥen, bon, ruḥen dayen. Xaṭer, justement, mi d-isawel uqcic-nni, yeqqaren Real Madrid ruḥen. Mais, balak ad tessum belli dagi di l'Europe, les frontières ur ɣliqent ara, donc asmi ruḥen les joueurs-nni, donc ẓran belli. C'est ça le problème. Donc, même si le Covid-nni, les frontières fetḥent, c'est pour ça ruḥen les joueurs, uɣalen-d, mais nekkni xaṭi. Nekkni les frontières ɣelqent, donc yezmer ad d-ikcem. Absolument. Donc, ilaq ara, ça veut dire, ad nqaren iman-nneɣ ar wiyaḍ nniḍen, parce que d lekdeb, c'est, voilà. Après, ma deg la, justement, aqcin ay d-isawlen dagi Fransa diɣen, Neymar exactement, iruḥ ar Brésil, iruḥ ar tmurt-is, et pendant le confinement-nni, mais yuɣal-d. Mais yami dak, ad d-amuɣ, widak sɛan tous les moyens. D'ailleurs, yesɛa même un avion, c'est-à-dire un avion spécial, un jet spécial, agi. Yesɛa un jet privé, iruḥ wanda s-yeɛǧeb. Ɛṭak ṣaḥa. Nekkni dagi, yeǧǧa-yaɣ mebla l'entraîneur, twalaḍ d acu i d-yeḍran, voilà. Eh, ben oui, yeah, donc il faut pas comparer. A Maǧid, nekkini iḍelli deg wacu i yi-iɣaḍ lḥal, c'est qu'à la fin, winna ten-id-issawlen, Ɛebderreḥman, imi d-issawel, yeǧǧa armi d la fin, yessegra-d yir awal, ur ilaq ara. Il n'a pas à me juger, nekk je le juge pas. Nekk ur s-ttcaraɛeɣ, netta ur yi-ttcaraɛ. Mais à la fin-nni, yeǧǧa-d awal, amek i s-qqaren, am ticki yewwet-d, am ticki yenɛel-it-id yiwen. Donc, d ayen i yi-iɣaḍ lḥal. Il n'a pas ad d-yini, ur tḥemmleḍ ara ayen, amek i d-yenna akkenni, lḥeqq neɣ quelque chose comme ça. Non, c'est pas, ur ilaq ara ad yi-juger akkagi. D aya i yi-iɣaḍ lḥal. Wama le reste, chacun est libre de donner ses arguments, de dire amek i yettwali, normal, voilà. Eh, ça, c'est vrai. C'est-à-dire, quoi, le vrai, tura, kul win ad d-yini ayen yettwali, mais avec un respect et tout ça, et ilaq ur nettaweḍ ara, ça veut dire, lecɣal, yeɛni, ur neṣliḥ ara, donc, acu ad d-iniɣ, ad d-yefk Rebbi leɛqel lmeɛqul, ad d-iniɣ, c'est, des fois, c'est pas facile. Akka, akken i k-yenna winna, lufan yiwen d nekk, wayeḍ am nekk. Ẓer, semḥ-iyi kan, a Dda Musa, uqbel ad k-d-awiɣ tin blague, d tamecṭuḥt kan, ad teḍs ciṭuḥ lɣaci. Alors, yella yiwen yeznuzu lbaṭaṭa. Yeznuzu lbaṭaṭa i tudrin akkagi. Donc, yeznuzu lbaṭaṭa i tudrin, yettberriḥen. Ensuite, yettawi yelli-s akken d tamecṭuḥt akked-s. Alors, taqcict-nni twulef akked-s, donc tettberriḥ akked baba-s, yeznuzu lbaṭaṭa et tout ça. Yiwwas teḥḍer-d ad tezweǧ, donc mi d-ruḥen ad tt-awin, ṭaksi-nni, dɣa iruḥ-d isli-nni ɣer baba-s teqcict-nni, yenna-as baba-s teqcict-nni, yenna-as: "Meɛna tura ilaq ara tṣunim." Dɣa yenna-as isli-nni, yenna-as: "Ayɣer ur nettṣuni ara?" Yenna-as baba-s teqcict-nni, yenna-as: "Axaṭer d leɛwayed-nneɣ." Donc yebɣa ad as-d-yini, ad as-d-yeḥku les détails amek llan. Ensuite, après, ki kan ruḥen, commencen ad ṣunin ṭaksi-nni, dɣa commencen tislit-nni teffeɣ-d aqerru-s, teqqar-as: "Lbaṭaṭa!" Tanemmirt a Maǧid. Dda Musa, ad nkemmel daɣen tadwilt-agi, au plaisir, ncallah. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Merci a Maǧid. Bxir. Slama. Ah, Maǧid, il a de l'humour, il a la caméra. Ad ikter Rebbi timital-ik pour faire une émission, une bonne émission, akka conviviale, anda nekkni mada bina ad d-tikim s tektiwin akkin. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ srid, voilà, donc ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Bon, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, aya, un peu de musique, i nwulef la musique de... Azul a Naṣer, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, kan ya Rebbi. Eh ben, lḥemdullah. Lḥemdullah. D acu ara d-tiniḍ? Ad d-nini. Nekkini bɣiɣ kan, bon, ad hedreɣ, donc atan dagi yid-neɣ gma-tneɣ, Mass Clary Salem. Bɣiɣ, anɛam, madam atan yid-neɣ dagi. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ lḥaǧa, ma yella, yeɛni, il peut poser une question i la direction, ad s-nini, neɣ, comment ça se fait, akken qqaren nekkni. A Dda Muḥ, A Naṣer, aql-aɣ, a Naṣer, a Naṣer. Ana, on n'est pas là pour poser des questions i Salem Clary. Xaṭer. La, la, mačči lḥaǧa i iweɛren neɣ d lɛib. Ad d-nini, yeɛni, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, le sujet-agi, aql-aɣ ça fait trois fois. nbeddel les entraîneurs. Ayɣer i nxeddem ara? Donc, ama win-asen i ixeddmen kullec, ayɣer ur s-nettak ara, akken qqaren nekni, une chance? Atan ixeddem, c'est pas la peine de changer les entraîneurs, des étrangers, ad ten-id-nettawi, ad ten-nettxelliṣ. Oui. D anect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Illa Karouf, netta c'est d aqdim. Netta c'est la communication i ixeddem. Justement, justement. Le principe-nneɣ, ur nkeččem ara i temsal la gestion, la direction, c'est le principe fondamental. Ur nkeččem ara deg-s. Ad d-nini yiwen ma yeǧǧa di leqdic-is neɣ deg winna, tura le choix-nni n l'entraîneur ma d waki neɣ d wayeḍ, neɣ anwa ara d-awin, neɣ acu ɣef i d-wwin wana, nekkni tina, normalement, a Naṣer, kečč d axdim n l'émission, nehder-it akk, acḥal d abrid nehder, bac ad nessiweḍ l'émission cadrée avec des choses, on se mêle pas de ce que fait la direction, les choix-ines, acu ɣef d wa, acu ɣef wa, neɣ ur nkeččem ara deg-sent normalement tikini. A Dda Muḥ, nekkini mi d-hedreɣ, hedreɣ-d ɣef la JSK. Ur hedreɣ ara ɣef la direction. Nekkini, avec tous mes respects à la direction, nekkini, depuis toujours, yeɛni, le projet, la direction, yeɛǧeb-iyi. Nekkini, fkiɣ, walaɣ une réflexion, akka d-yenna-k, yeɛni, walaɣ belli pendant 3 ans, a Dda Muḥ, medden ad yi-d-sellen belli aql-aɣ i 3 ans-agi, nbeddel trois entraîneurs bla Karouf. Yekcem ara Karouf i tlemmast akked ccer. Akka, a Dda Muḥ. Yeɛni, nniɣ-d nekkini, pendant 3 ans, on a pris des entraîneurs étrangers. On est en train de payer avec des devises. Pourquoi Karouf, il est là? Le grand travail, il passe ɣef ifassen-is i yettɛedday. Akka, ad s-nefk une chance, ad s-id-nernu un bon entraîneur i yettemsefham netta yid-s, iṣurdiyen i nettak i les étrangers-agi i d-nettawi kul aseggas, kul 8 chur, ad nkupi les contrats-nsen, ya xuya, ad neǧǧ iṣurdiyen daxel n uxxam. I tura ma ḍelmeɣ, ya xuya, wen-iniɣ astaɣfirullah, kul yiwen amek i yettwali timsal. Ma yella, smeḥ-iyi, smeḥ-iyi ad kemmleɣ. Tura ma yella kul 3 chur, neɣ kul 6 chur. En plus, a Dda Muḥ, l'entraîneur-agi nesɛa tura, on n'est pas sûr belli on va le garder. Yeɛni tura nehder lmeɛqul. Ma yella d asfuǧǧeɣ-nni, alors, ad nesfuǧǧeɣ. Parce que ara twaliḍ, lekwaɣeḍ ulaḥedd. Nekkni meɛza wala uṭaret. Tura nhedder wac kayen. Alors, iskifi i la JSK, amek? Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ? I la JSK-nni. Nekkini, tura l'entraîneur, smeḥ-iyi. Nekkini, j'ai pour principe, kul taswiɛt, c'est ça le professionnalisme. Le professionnalisme, kul taswiɛt tesɛa amek ara tt-tqableḍ. Tura, lweqt ideg ilaq ad beddlen, s'il faut changer chaque 6 mois un entraîneur, ma yella un entraîneur diri-t, au bout de 6 mois ilaq ad teǧǧeḍ 4 snin, axaṭer la stabilité ur wamit ara. Non, nekkini, s'il faut changer d'entraîneur chaque 5 mois, il faut changer. Parce que ad d-tawiḍ yiwen tenwiḍ ad trebḥeḍ yes, taggara c'est un bras cassé neɣ d ayen ur t-nessin ara. Alors, parce que llan kra leḥḥun s les diplômes, llan kra leḥḥun s les diplômes, llan wiyaḍ leḥḥun s ssumɛa, ssnen, ataya, c'est un grand entraîneur, llan wiyaḍ leḥḥun s lmeɛrifa. Yesɛa lmeɛrifa, ad iruḥ, il s'impose dans n'importe quel club. Mais un dirigeant, il a le choix. D netta ara ixeẓren, ad iwali, il y a pas de résultat, iwala le travail, il est mal fait, iwala l'équipe ur tuxam ara, il a le choix de changer ou de laisser. Nekkini ur ttdexxileɣ ara. Tura bac ad ak-id-iniɣ, wihin il mérite neɣ wagi ur mérite pas, neɣ Karouf nettwali-t ixeddem, iqeddec, yettɛawan, chaque fois, c'est la roue de secours la JSK. Tura le choix, est-ce que ad ṭṭfen d netta neɣ ur ttaṭṭafen ara, nekkini ur ttdexxileɣ, nekk ur ttdexxileɣ ara. Imi i d-tenniḍ kan i k-id-jawbeɣ, wama ur d-heddeṛ ara. Wagi nekk d nekk i t-id-yennan a Dda Muḥ, yeɛni mačči d keččini i t-id-yennan, nekkini i t-id-yennan. Wagi nekkini, yeɛni ayen walaɣ, tura nekkini ma yella chaque un an, ad nbeddel un entraîneur ad nettawi, au contraire, ad neǧǧ wigi n wexxam ad xedmen, l'équipe ssnen-tt, le championnat-nneɣ mačči le championnat n l'Espagne neɣ d championnat n l'Angleterre neɣ, iban amek i ileḥḥu. Les joueurs, ils sont akk kif kif, yeɛni niveau kif, yiwen yesɛan nekkni première division neɣ deuxième division, c'est pareil. Alors, ce qui fait, ma yella akkagi-nak, ayɣer ad nessexṣar diɣ iṣurdiyen, donc ara nessenqas au niveau de joueurs, ur d-nettawi ara les vedettes, ur d-nettawi ara les stars, ur d-nettawi ara pour, eh ben, ula au niveau d'entraîneur, mais là, c'est pas la peine ad nettawi wakken ad s-nettriḥ kul seggas. Tura ma yella ad nawi un entraîneur, ad yeṭṭef 3 snin, ad yeqqim netta d les jeunes-agi 3 ans, 4 ans, netta ad ten-iwalef, nutni ad t-wulfen, ad ẓran melmi ara d-uɣalen, melmi ara xesren, melmi, akken qqar, kullec belɣemza ad tfehmeḍ kullec. Ma yella tura kul seggas ad d-yas yiwen, après ad iruḥ wayeḍ, wakka, wakka. Et la JSK diɣen, c'est pas normal diɣen la JSK, nekkini ẓriɣ belli la direction i yellan, i ibedden, sbedden-d, ara sbedden-d. Mais il faut ad walin tamsalt-agi n l'entraîneur, il faut ad tt-réglin, iwakken nekkni diɣen, mačči tura kul 8 cchur nbeddel entraîneur, ayɣer ara nettbeddil? Après, il y a problème, il y a, non, non, il faut ad nawi un entraîneur, il est libre i kullec, yesɛa ara igerdan i yeqqaren d imecṭuḥen, neɣ je sais pas kini amek, neɣ ad yawi tawacult-is, ad yeqqim deg uxxam. Bon, ur d-heddreɣ ara ɣef la pandémie-agi, la pandémie-agi nekk c'est autre chose. Ameɛna nekkni ḍrant-aɣ leḥwayeǧ avant la pandémie a Dda Muḥ, netta d Velud, et cetera. Mais l'essentiel tura ad nhedder, yeɛni, akken neqqar nekkni, l'entraîneur en chef à la JSK. Ça fait 3 ans, aql-aɣ 3 ans, presque 3 ans, trois entraîneurs bla Karouf. Il faut que, il prend, yeɛni, lḥaǧa-agi en considération tura. Il faut que ad naf un entraîneur ara yewten 4 snin. Tura mi ara twaliḍ akka a Dda Muḥ, le projet l'USMA, yelha mliḥ. Yelha mliḥ, wwin-d des jeunes di Fransa, wwin-d, yeɛni, c'est des jeunes qui sont en train de préparer une très grande équipe, hein, yes. Aseggas-agi nekk, nekkini, ad tewwet fort a Dda Muḥ. Ad tewwet fort l'USMA. Aseggas-agi, championnat, c'est le rectangle vert. Voilà. Ẓriɣ aseggas-agi ad tiwɛur, ad tiwɛur. CRB attan telha, Muludya, il faut ad texdem lmustaḥil parce que c'est la 100e anniversaire. Il faut ad tbin. Sṭif, il faut ad teqqim toujours en tête, il fallait pas, voilà, Constantine ara tettprépari, n'oublie pas, Dda Muḥ, Constantine attan tewwi-d Ɛemrani, Ɛemrani teẓriḍ a Dda Muḥ, yeṭṭef une équipe amek ara k-tt-yerr, yettqɛid toujours l'équipe-nni i yettruḥu. Alors, ce qui fait, il faut que, d annect-agi-inek, il faut que nekkni, il nous faut un entraîneur ara d-ijemɛen akk les jeunes-agi-inek, ad ilin deg ufus-is, akken neqqar nekkni. Ad ilin deg ufus-is. Et voilà. Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u qawala. Tanemmirt a Naṣer, merci beaucoup, mi d-tsawleḍ, voilà. Nekkini, j'ai le principe, nniɣ-ak-t-id, Naṣer, je ne me mêle pas, d acu akka. Asawaḍ ɣur-wen, j'aurais voulu, Mass Clary, ad d-tessiwleḍ, tzemreḍ ad aɣ-id-tawiḍ awal, ma tebɣiḍ, ɣef le stage, comment est-ce qu'il se déroule, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tawiḍ awal. Asawaḍ ɣur-k ar 07 72 13 88 88, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, ad aɣ-d-tefkeḍ un point de situation sur ce qui se passe dinna i Mustɣanem, ad aɣ-d-tiniḍ wanda ssawḍent kra n tlufa nniḍen. Voilà. Ma tebɣiḍ, ma ur tebɣiḍ ara, y a pas de problème. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-issiwel. En attendant, ad nesɛeddi quelques images, akkagi, ad tent-twalim. Et avec un peu de musique en attendant ad d-issiwel wabɛaḍ. Voilà. peu de musique. Allô, allô, lɛeslama a Mesɛud. Amek i tettiliḍ, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Ɛla ḥsab lweqt. Eh ben oui, eh ben oui, akka. Hadi hiya. Amek, d acu ara On passe le bonjour akka i wigad i d-ittḥessisen, les supporters de la JSK, akken ma llan irkelli. Voilà. On est là pour le bien de la JSK, inchallah, yak, les choses vont rentrer dans l'ordre. Absolument, absolument. C'est vrai, les supporters stressés. Nekkni akka, wallah, aql-aɣ mebɛid, la situation akka kima nettwali tura, manque d'entraîneur, ulac, tura, ça nous stresse cwiya, vraiment. Bien sûr. Ẓriɣ, il y a un travail qui se fait, il y a un travail qui se fait. Mais, akka i d-yenna uqcic-agi i iḥebsen tura, Naṣer, isem-is, nettxemmim amek les équipes nniḍen akk sɛant les entraîneurs, bdan lxedma, tout marche dans l'ordre, nekkni, il y a toujours un problème, il y a toujours un pépin de l'entraîneur, neɣ, ça dure depuis le mois de janvier. Yenna-d awal, yewwi-t-id winnat akk ya, amek i s-qqaren, Murad Karouf, d acu i d-yenna? Yenna-yak, nekkini tura pour la relance de l'équipe, et cetera, aql-i, je suis en train de faire, et cetera. Yenna-d, mais tura nessaweḍ à le niveau anda c'est une question de système de jeu. Yenna-d, nekki sɛiɣ un système de jeu. Exactement. Yenna-d, Zelfani yesɛa un autre système de jeu. Yenna-yak, donc, anwa ara s-napplikiɣ tura? Est-ce que s-napplikiɣ le système de jeu-inu, umbeɛd ad d-yaweḍ netta, en quelque sorte, ad t-ibeddel? Ur t-id-yenna ara directement akkagi, mais c'est ce qu'on a compris i lehḍra-nni i d-yewwi. Yenna-yak tura, il faut en quelque sorte passer aux choses sérieuses. Voilà. Non, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, walaɣ acu i d-yenna Murad Karouf, ṣṣeḥ, la JSK tufa-t toujours dans les moments difficiles, parce que ilaq ad s-tefk la chance-nni, il faut pas oublier, Murad Karouf, même avec l'ancienne direction-nni yexdem, mi ssawlen, wallah, ça me donne de la peine fell-as, parce que ssawalen-as dans les moments difficiles, il est toujours présent, fehmeḍ? Oui. Mačči on va lui jeter des fleurs, wa iḥemmel-it, wa t-iḥemmel ara, mais toujours, ma s-tessiwel JSK, il est toujours présent. Absolument, absolument. Tura, faut dire que en tant que supporter, Karouf-agi, un jour ou l'autre, ilaq ad s-yefk la JSK, xuya, ad s-tefk une saison, ad iwali est-ce que il fait toujours le travail, il fait, atan ixeddem le travail weḥd-s, tfehmeḍ amek? Absolument. Il a raison. Il n'est pas entraîneur, il n'est pas l'entraîneur principal tura pour assumer tout f Zagouris. Non, mais c'est-à-dire, ma telha la préparation. Mais balak diɣenni, tura nekkni on se pose des questions, parce que ur umineɣ ara ttuḥesden ara tḥesden, ur ttaṭṭafen ara entraîneur principal. Eh, non, non, tura, pour la, llan wi i d-iketben, il Top Chat, il Top Chat, ǧǧiɣ ad t-id-iniɣ waki, il Top Chat, yenna-yak, Murad Karouf, balak, il n'a peut-être, hein, on dit peut-être, il n'a pas, ula d netta, la licence CAF A. Ouais. Ah, s'il n'a pas la licence CAF A, c'est un problème. Tak ur ẓriɣ ara. Eh ben, c'est ça. Donc, oui, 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 bien sûr, oui, absolument, absolument, ouais, absolument. Mais au niveau local, dans le cas où Zelfani n'est pas pareil, il y a toujours des entraîneurs au niveau local. Illa Jamal Menad, illa Zahara Saïb, mais c'est des enfants de club, ils ont joué à la JSK, ils peuvent rendre beaucoup de services. Il y a toujours un entraîneur local. On n'est pas obligé narǧu tura à l'éternité, melmi yesɛeddi CAF A-nni-ines, melmi, parce que ça dure depuis janvier, tkemmel la saison, yettɣimi deg unat, yettɣimi de la main courante, ur yezmir ad la tribune. Donc la JSK, il peut pas continuer akka, hein. Il faut qu'il tranche la direction. Soit argaz-agi yewwi-d CAF A, la slama-inek a xuya txedmeḍ, attan l'équipe-nni-inek, kemmel lxedma-k. Ma yella ur d-tewwiḍ ara CAF A, nekkni, la JSK n'a pas de temps à perdre à chaque fois. Ad nettraǧu un entraîneur, melmi ad d-yawi la CAF A. Ruḥ awi-d l'examen-nni-inek, tuɣaleḍ, awi-d la licence-nni-inek, tebɛed ad txedmeḍ a xuya, slama-inek, tfehmeḍ? Absolument. La JSK, atan umkan-ik. Mais la JSK n'a pas le temps à chaque fois d'attendre un entraîneur, melmi yesɛeddi l'examen-nni-ines, melmi ad d-yawi, voilà, il faut penser, il faut penser Nekkni ma nettxemmim, c'est vrai, on n'a pas à rentrer dans la gestion du club, mais akkagi, yečča-yaɣ wul-nneɣ, tfehmeḍ amek? À chaque, pourquoi nɣelli, pourquoi nuɣal nṣubb, c'est bas, nṣubb des trucs am wigad-agi? Parce que tagi, c'est des erreurs, yura-d Rebbi, c'est des erreurs d'appréciation, qbel ma d-recruter un entraîneur. Ad twaliḍ les diplômes-nni, ad tseqsiḍ au niveau de la fédération. Ça coûte rien de faire un coup de fil à la fédération, l'entraîneur va s-txedmeḍ un contrat, ini-as belli, voilà, on a un entraîneur de la CAF B, est-ce qu'il y a dit non, yettɛeddi ara? C'est une communication, c'est simple, tsiwleḍ, ils vont te renseigner sur place, est-ce qu'il sera qualifié, neɣ ala. Mačči, je lui fais le contrat, après txedmeḍ le dossier, il est refusé, umbeɛd c'est la JSK qui se, voilà, la JSK qui est sanctionnée indirectement, après, c'est des erreurs administratives, yura-d Rebbi tigad-agi. Pour un club professionnel de la JSK, am JSK, ur ilaq ara ad txedmem des erreurs am tigad-agi. Des erreurs administratives. Je suis désolé, la gestion administrative, c'est pas comme ça. Ad d-tawiḍ un entraîneur, tu le recrutes avec ses diplômes, avec ses qualifications. Ulac problème de qualification, yak. Tfehmeḍ? Tanemmirt a Messaoud. Ulac problème de qualification. Tanemmirt. Ah, merci, sans rentrer dans la gestion, hein, nekkni ur nḥemmel ara nekcem, on se mêle pas, on se mêle pas, wallah lɛaḍim, on n'a pas vocation à rentrer dans la gestion, ad s-nini acu ixeddmen, neɣ lḥaǧa, sincèrement, tous mes respects, tous mes respects à la direction actuelle, hein. Takini d le film Les Inconnus, ça ne nous regarde pas, hein. Twalaḍ, twalaḍ lfilm-nni, neɣ xaṭi? Ur t-walaɣ ara, non? Ah, ilaq ad twaliḍ bac ad tfehmeḍ. Non, c'est-à-dire, nekkni akka, balak on va toucher certains, medden akka. Ad k-d-ḥkuɣ lfilm-nni d acu-t, ah, Les Inconnus, ttkumuntin un match. Et pendant les commentaires-nni, tteffɣen cwiya le sujet, kecmen les affaires personnelles, privées, umbeɛd win ad as-yini, et ça ne nous regarde pas, hein, yeɛni, mais nnan-t-id. C'est-à-dire, kecmen le sujet, mais ça ne nous regarde pas. Tanemmirt-ik, a Mesɛud. Bah, Monsieur Belqasmi, qerḥeɣ wul-nneɣ, yak, baqi nḥemmel JSK nekkni. Wallah lɛaḍim, nḥemmel-itt de bon cœur, on profite de rien, nekkni ma nella dinna nekcem. Nella dinna nekcem, on va payer notre place, ad tt-nekcem, parce que par respect la JSK, ad nxelleṣ amkan-nneɣ, ma nufa-d yiwen neslit, ad nxelleṣ amkan, ad yekcem ɣer stade, y a pas de problème, tfehmeḍ? Absolument. Et nekkni, c'est des anciens, les anciens joueurs, nettruḥu pour l'honneur n JSK, les couleurs de la JSK. Mačči, bon, ur nettruḥ ara pour les intérêts, ad nekcem baṭel, neɣ ad d-fken atiki, neɣ ad ruḥ ad dewwer autour du club. Ma nezmer ad nɛawen JSK, ad tt-nɛawen. C'est un honneur ma nwali JSK terbeḥ, elle a fait des résultats, tewwi-d un titre africain, tfehmeḍ, c'est ça. Tanemmirt, tanemmirt a Mesɛud. Merci, merci, merci à monsieur Belqasem. Ǧǧiɣ-ak lehna, ṣaḥit, ɛla xir. Voilà, donc, bac kan ad préciser, wid ur yessinen ara, wid ur yessinen ara le film Les Inconnus, c'est des comiques français, semman iman-nsen Les Inconnus, mais xeddmen des sketchs formidables. Alors, gar les sketchs formidables i d-xeddmen, xedmen-d yiwen anda ils étaient au stade, zeɛma ttkumuntin, c'est des commentateurs de télévision, umbeɛd dinna, ils déraillent cwiya, tteffɣen le sujet, ad d-hedren ɣef ujewwer, umbeɛd ad d-ḥkun taqsiṭ, même une question personnelle n ujewwer-nni, ce qu'il ne fallait pas faire, parce que on parle football, ur netteffeɣ ara ar wayen nniḍen. Umbeɛd dinna, d ameddakel-is, as-yini, oui, oui, mais ça, ceci ne nous regarde pas. Mais nnan-t-id, voilà, akken i tt-xeddmen kra, ad d-ruḥen ad ak-inin, mais nekkni ur nkeččem ara la gestion, la JSK, mais ula ar daxel complètement. Donc, on essaye de, ad neqqimet kan, ad neqqimet di ṣṣwab kan, l'essentiel, voilà, ad d-nawi ṣṣwab, ad d-nawi ayen ilaqen, u xlaṣ. Donc, voilà, j'aurais voulu, nniɣ-awen-id, puisque walaɣ Sam Clary dihna, ixdem-d un commentaire dihna, j'aurais voulu ad d-intervenir, ad t-nesteqsi, ad aɣ-d-yini comment ça se passe le stage dihna di Mostɣanem. Malheureusement, il n'a pas appelé. Donc, asawaḍ ɣur-wen, kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal kunwi. Voilà, en attendant, un peu de musique, akken i t-id-nenna. Voilà, avec des images akkin. Voilà, yecfa-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, on a fait 1 heure 11 minutes, c'est bon, c'est assez. Ma yella wi bɣan ad d-yessiwel une dernière fois, neḥbes akka quelques secondes, le temps wi bɣan ad d-yessiwel, ma ulac, on arrête l'émission, iniɣ kun-ǧǧiɣ di lxir lehna, kun-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, même heure, même lieu. D acu kan ad ken-id-xebbreɣ, dans quelques jours, peut-être quelques jours, il y aura un autre concept d'émission, anda ad yili yiwen weḥbib, un ami, ad yettɣima yid-i, bac on va animer bien l'émission. C'est quelqu'un, c'est un connaisseur, ur t-id-ttannonsiɣ ara tura, ma d ayen nefra timsal complètement nekk yid-s, ma negzem ṛṛay, amek ara nxeddem, ad wen-nxeddem une émission hebdomadaire, anda vraiment ça va être une émission de haut niveau, surtout par rapport à lui, hein, parce que il a tout un bagage, il a un net, yesɛa un bagage, il va vous en faire profiter, ou je ne doute pas. Bon, tura annoncer-t-id kan akka de la fin de l'émission akini, mais ad uɣaleɣ ad wen-id-iniɣ la première émission ara nexdem yid-s, anda tzemrem ad s-id-tessiwlem, ad d-thedrem yid-s, wa wen-id-iǧaweb en direct, u diɣenni ad nkumunti l'actualité nekk yid-s sur ce qui se passe, ad d-yefk le regard-ines. C'est un spécialiste, c'est un grand monsieur. Donc, c'est une bonne nouvelle pour vous. Ḥadret ad tettum, tuɣalem-d ɣer Kabylie News Télévision, dinna ara d-tafem le live akini. Ad t-nettpartaji, bien sûr, ad t-nettpartaji di Facebook. Voilà, c'est quelque chose, c'est une évolution. Ad nettuɣal, asmi ara d-uɣalen les matchs, à la fin de chaque match, ad d-nemlil yid-s, ad ɣ-id-yefk le point de vue-ines, l'analyse-ines. Neḍmeɛ ad tili une bonne collaboration dans l'intérêt de la JSK, dans l'intérêt des supporters de la JSK, parce que nekkni, l'émission, il est surtout l'émission des supporters de la JSK. Ḥadret ad tɣelṭem, aṭas n wid i yenwan nekkini ttmileɣ, neɣ je suis qerbeɣ à la direction de la JSK. Non, il y a un respect mutuel yid-sen, la direction, il y a un respect mutuel, c'est tout. Ur yelli, je n'ai aucun lien organique avec la JSK, من غير le respect et la couverture, nessayi ad ncouvrir les activités de la JSK, mais xedmeɣ-tt l'émission akini, xedmeɣ les activités akini, j'accorde plus d'intérêt aux activités de la JSK par rapport aux supporters pour mieux les informer. Ẓriɣ tura, bon, il y a une relance un peu la communication de la JSK, mais on a besoin dernier de communiquer pas gar-aneɣ, ad nehder, akka s les supporters. Niqal ḍemɛeɣ, greɣ-d même tiɣri bac ad d-ilint des associations, rien n'empêche de créer une association d'amis de la JSK un peu partout au niveau mondial. Rien n'empêche des groupes de personnes ad qqimen, ad xedmen une association, umbeɛd s tinna, ils peuvent avancer avec d'autres, ad xedmen une fédération, et ainsi de suite. Umbeɛd les supporters ad sɛun awal-nsen deg winnat, bac amek ara ɛiwnen la JSK surtout, mačči pour se mêler de leur gestion. Non, winna, c'est une société, on respecte ce qu'elle fait, c'est à eux de décider d acu ara xedmen. Voilà, nekkni les supporters, à la rigueur, les supporters ad demander de meilleures conditions d'accueil, de meilleures conditions de, imi ara ḥeḍren le match, voilà, en matière d'organisation, les déplacements, d winnat, anda zemren ad organiser iman-nsen, ad avancer. Malheureusement, tella-d une seule initiative di Paris, ula d tinna, ur d-iban ara ṣṣut-is ar tura, normalement, à la fin de ce mois, ara nnejmaɛen dihin, ad xedmen une assemblée générale, ur ẓriɣ ara, di le café restaurant Les Deux Frères, di Saint-Denis, ur ẓriɣ ara ma tt-xedmen neɣ xaṭi, ma ur fcilen ara, ama d lebɣi, c'est bien ad tt-xedmen, mais ad tt-ǧǧen dans un cadre purement sportif, ur ilaq ara ad kecmen ilufa nniḍen, purement sportif, en tant que supporter, ad ttemlilen, ad ttqeṣṣiren, ad hedren, mais il reste dans un cadre sportif. D wagi i d le souhait nekk personnel, imi asmi d-neɣra pour créer les associations-agi. Donc, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, taggara n tedwilt, ad ken-ǧǧeɣ s lmuziga-yakini, ad nwalit lmuziga, plus, voilà, plus les images-akini i d-partager, amek i s-qqaren, la communication de la JSK. Ils font un bon travail, ad ten-iɛin Rebbi. Voilà. Asawaḍ, non, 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 asawaḍ, c'est terminé. C'est mécanique, qqel c'est mécanique, asawaḍ ɣur-wen. Non. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, ad ken-ǧǧeɣ s lmuziga-yakini. Ar tufat. Ar azekka ma yebɣa. Ad nsel. Allô, ad teḥbes l'émission. Teḥbes l'émission. Terminé. Ah, ɛiwed-d, ɛiwed-d, ɛiwed-d ad d-nuɣal. Yak ça va. Ah, ẓriɣ, ẓriɣ. Oui, oui. Ça va, lḥemdullah. Aba, kečč d xir, ncallah.